Коми да Белгородскӧй обласьтысь школьникъяс пырӧдчисны пусян ордйысьӧмӧ. Чӧскыд вӧлӧга дасьтан турнир котыртісны Сыктывкарса торгово-экономическӧй колледжын. Та водзын гӧсьтъясӧс тӧдмӧдісны коми сёян-юанӧн. Та бӧрын ныв-зон босьтчисны пуны пӧжавны нур, мый йитчӧма кык регионкӧд. Задумка проекта появилась, когда Волонтёръяс вӧзйисны миянлы дасьтыны проект либӧ ворсӧм, коді эськӧ вермис миянӧс ӧтувтны. Чужис мӧвп котыртны пусян ордйысьӧм. Та дырйи ми вермам тӧдмӧдны ӧта-мӧднымӧс вӧлӧгаӧн, мый торйӧн нин бура петкӧдлӧ миян регионъяслысь культура. Комилысь чӧскыд вӧлӧга шуис дорйыны 20 морт. Я жду. Зэв ёна окота видлыны, мый пуисны-пӧжалісны командаяс, и абу тӧдчана, коді вермас. Медшӧрыс, мый ставныс мунасны татысь кыпыд лов руӧн. Ордйысьӧм дырйи коліс дасьтыны салат, юантор да пӧжас. Республикаса команда вӧзйис жюрилы коми шаньга, шома капустаысь салат да «Северное сияние» коктейль. А Белгородысь челядь пӧжалісны пирӧг, вундалісны огурцы-помидорысь салат да вӧчисны «Клубничный рай» юантор. Тшӧтыс артмис ӧти-ӧти, вермис ёртасьӧм.